Madam, misie, bonswar. Mersi pou swiv nou zournal an kreol. Anou al get bann tit. Se enn program ki ena enn vizion pou sanz lavi bann kartie. Anou transform nou landrwa ti dan karo kaliptis azordi. Lager ant Izrael ek Liran pe menas lekonomi mondial, pri petrol inn fini ogmante, bann analiz pe demontre ki pri fret osi pou kapav ogmante ek Moris pou afekte. Sa lager la pe kontigne, Izrael ek Liran inn intansifie zot bann latak, Prezidan Lamerik pe demann zot pou aret lager ek Izrael so lespas aerien inn res ferme azordi. Nou an plin liver, bann Morisien pe adapte avek sa letan la, selon stasion meteo, tanperatir pou bese ankor apartir demin. Ogmant pri sokola ek sorbe pou redir konsomasion disik, enn desizion bidze pou prevenir bann maladi kouma diabet. Nou koumans sa zournal la avek bann aktivite ki Minister Zenes ek Spor inn organize dan karo kaliptis azordi. Enn aktivite an kolaborasion avek bann abitan ek bann artis. Sa zourne la, li pa zis enn sinp zourne de lwazir, me li port osi enn lespwar de sanzman dirab. Yassine Den Mahmoud. Bann zanfan ti pe penn, bann lezot ti pe fer tir alar, ek inpe pli lwin, bann zenes ti pe fer labox dan lari. Dan karo kaliptis zordi, Minister Lazenes ek Spor inn organiz enn zourne aktivite avek soutien bann abitan. Nou fer lapintir. Zordi nou fer labox, lapintir, foutbol. Hay. Bon, zordi mo zwe foutbol, fer deziem, lekip ble. Mo fer bann aktivite, mo fer face painting, mo fer ludo, ena bann la pe fer labox. Enn boufe lenerzi ek sirtou lespwar pou bann zenn sa rezion la ki bien souvan viktim stigmatizasion. Kouma nou tou kone, pli gro problem ki ena, se ladrog. E petet ki, be, gras a sa, be, se larzan fasil. E boukou zenn pa rod al lekol parski zot prefer asiz lor sime la, travay pou 1000 roupi, 2000 roupi zourne. Sa bann aktivite la, wi, pou mwa, mo panse li benefik parski zot enn bann zanfan, zot pa abitie tou sa, be, mo panse enn bon zafer pou zot, wi. Azordi, linportans sa lazourne la, se li sanz limaz sa landrwa la, li montre ki dan sa landrwa la osi nou kapav ena atlet, nou kapav fer spor. E kan nou koz karo kaliptis, souvan nou rezim li a ladrog. Me nou montre osi ki nou ena boukou de zenn ki ena talan e ki zot gagn lasans pou montre zot talan par sa bann deteksion ki zot pe fer la. Se pou sa rezon la ki group Anou Transform Nou Landrwa inn kree. Aktivite ki nou ena zordi la, li pa zis zordi. Nou, Anou Transform Nou Landrwa, nou prepar 4 semenn. Kan nou fini fer tou sa la, lerla nou pou remet latet ansam, nou pou retravay pou nou kone ver ki nou pe anvi ale. Bann lotorite inn promet zot soutien. Ena sa bann rezion la ki, malerezman, zot koni pou le movez rezon, me il sifi ki lezotorite fer enn pa ver zot e ki bann dimoun la osi fer zefor ki bizin. Donk, lerla ou trouv bann talan emerze. Dimoun ti ena enn move regar lor sa rezion karo kaliptis la. Donk, nou pe reintrodwir le sport dans l'île Maurice dans son ensemble et aussi dans la circonscription numéro 4. Sa inisiativ la pa pou res enn evennman izole. Ena plizier lanbision deryer sa. Donn enn okipasion sin a lazenes, rod bann talan ek sirtou redonn konfians a bann ki plis bizin. Lager ant Izrael ek Liran pou ena enn konsekans lor lekonomi mondial, menas pou fermtir detrwa Ormuz pou kre enn sok petrolie. Pri petrol inn depas 75 dolar enn baril, ek bann analiz pe demontre ki li pou kapav ogmante ziska 150 dolar baril ziska lafin lane. Ek plis tor la, pri fret osi pou kapav ogmante an zeneral. Enn sitiasion difisil ki ena bann reperkision ekonomik mazer. Mo propoz ou nou ekout aster la Jocelyn Chan Lau, iniversiter, ek Afzal Delbar, reprezantan bann fret. Depi de ostilite mem, nou trouv bann bours etranzer fini devie. Me la, le pri di petrol inn koumans ogmante, avek posibilite di fermtir di detrwa d'Ormuz, kot plis de 20 poursan di petrol mondial pase, e nou tou kone ki Lasinn, par exanp, li inport boukou de petrol depi Liran. Si li pa gagn akse a sa, li pou aste li ayer sir le marse mondial, avek rezilta ki pri petrol pou ogmante ankor. Me osi inportan, se ki ena enn bon parti di komers internasional pas atraver se detrwa. E kouma ena problem, bann navir pou bizin retrouv enn lot larout, Pou ena problem dasirans, biensir, ak pou bann bato, avek kom rezilta, so linpak lor le fret mondial, li pou ogmante. Lerop pou swazir pou pas par losean Atlantik, olie ki li pou pas dan sa bann detrwa ki enn shortcut pou vinn dan le basin de losean Indien. Normalman, enn navir, li ena enn kou par zour. Li ena enn kou so maintenance, li ena enn kou so loperasion, li ena enn kou so resours imenn lor la, li ena enn kou lor so konsomasion enerzi. Normalman, kan li pou pas sa lot larout la, petet li pou ogmant so sailing time pou ogmante par 10 a 15 zour. Normalman, nou pou sibir enn ogmantasion fret, sirtou sa ki pe vinn depi Lerop. E seki pou afekte nou isi ankor, nou lexportasion. Ok? Nou lexportasion ki ti pe pas enn laliny direk ki ti pe al Lerop dan sa zonn ki sou tansion la, nou laliny maritim, zot osi zot pou bizin al servi Atlantik e li pou pran pli long letan. Me sa pa pou afekte selman Lil Moris, me Lil Moris pou afekte mwins ki boukou bann lezot pei ki depann lor sa larout la mem direkteman pou zot distribision, zot bann prodwi in and out. Nou finn zisteman ekout reaksion Jocelyn Chanlao, iniversiter ek reprezantan bann kourtie maritim, Afzal Delbar. E dan trwaziem zour lager ant Israel ek Liran, bann latak pe kontigne. Israel inn atak minister defans dan Teheran ek bann instalasion petrolie. Liran linn lans enn nouvo baraz misil lor Israel ek 10 dimoun inn mor. Prezidan amerikin Donald Trump inn demann zot pou aret lager. E selon bann krwayans, letan li inflians nou mood, bann kondision klimatik, zot anefe fer enn linpak lor nou bienet sikolozik ek souvan nou gagn difikilte pou leve gramatin, sirtou bann zanfan, ek tanperatir apartir demin pou bese ziska 14 degre dan bann rezion ki trouv lor oter akoz ena enn antisiklonn ki pe inflians nou letan. Bann lazourne pli kourt, fer nwar pli boner ek enn ti lapli desagreab ki nou gagne dan mwa zin dan Curepipe. Liver se pa selman fer zis fre, gramatin difisil pou leve. Dan gramatin, mo pa pares pou mo leve. Fer tro fre. Me la, mo mama vinn lev mwa, li bizin kriye for pou mo kapav lev mwa. Mo bizin sorti 7 er pou mo al lekol, pou mo rant boner, parski 8 er 10 lekol rantre. C'est dur de sortir du lit tous les matins. C'est plus difficile de réveiller les enfants. Surtout pour eux, moi je dois commencer le travail à 7h30. Donc pour les réveiller une par une, donc c'est un peu difficile, mais j'arrive à gérer. Le matin, le réveil, pour préparer, pour aller à l'école ou le travail. Vu que je prends le métro 6 heures le matin, c'est un peu difficile. Apre, ena osi bann labitid ki arive kan ena letan mosad. Sezon liver, li transform labitid bann Morisien. Liver, ou manz bien, ou bwar bien, ou dormi bien. E sirtou, mo dir ou fran, an liver, nou manz pli boner ki lete. Fer nwar boner, kouma dir, pou al dormi boner. Sa ti lapli la, lapli lematin, parski mo lev ase to. Lefe ke bizin al laboutik, al aste dipin, pran bann zafer. Mwa, mo fini abitie ar freser la, konpran. Selman vremem freser la pe donn bal. Mwa, mo fer sekirite. Le problem, se ki dan gramatin, pa kapav leve pou al travay. Ou konpran? Freser la, djaz net, wi. Ki ler ou sorti ou lakaz? 5 er. Fer nwar vit, nou pa kapav sorti, fer tro fre osi deor, nou kapav trap frwa. Mwa enn anfan de Curepipe, be selman fer fre kanmem. Nou oblize kouver nou bien pou nou pa malad. Liver pou vwayaze, tou sa, li inpe difisil, parski fini fer nwar a 6 er. Moris inn rant ofisielman dan liver depi le 1er me e li pou res an iver ziska septam. Ena bann plizier bann paramet ki karakteriz liver, koumsi kan nou ena larive de nou bann antisiklonn, ek sa li donn nou bann divan ase for. Dot soz, an iver, nou pou remarke ke mem nou leta nou bann lamer, li res bien move, nou ena bann laoul ase souvan. Nou ena enn antisiklonn la ki pe evolie o sid-wes de Mascareignes. Lindi a mardi, de kote tanperatir pou fer ase fre, e osi de kote lamer osi, lamer li pou move. E enn lot informasion, zourne pli kourt 2025, li pou le 21 zin, dat solstis liver. E si ou bien kontan manz dou, apartir 1 oktob, ou pou bizin depans plis kas pou aste sokola ek sorbe. Bann drwa laksiz pou koumans aplike lor sa bann prodwi la. Sa anons bidzeter la inn fer bann Morisien reazir. Ria Rambodian ti al dan enn sipermarse dan sant, reportaz. Dan reyon sokola, sa klian la ena lanbara di swa. Apartir le 1 oktob, sokola ek aiskrim pou kout pli ser, kouma finn anonse dan resan bidze. Kouma bann Morisien pe reazir, nou finn tat pou bann konsomater. Lor sokola, mo gagn boukou traka, parski akoz sokola ki mo gagn mo memwar. Lor laglas, mo pa manze, mo esey manz mwins disik ki posib, parski mo kone li pa bon pou lasante. Me sokola nwar, ou kapav lir rapor medikal ki ou kontan, li bon pou nou lasante. Je crois, dans un certain temps, c'est pas mal, parce que ça, si ça augmente, ça diminue le diabète aussi, c'est mieux. Kan nou al kot nou fami, nou abitie amene pou bann zanfan, bann zanfan bien kontan sokola. Me anmemtan, li enn pa bon zafer pou bann dimoun ki konsom tro boukou de sik, parski ou kone disik, li pa bon pou lasante. E enn dimoun, li bizin ekilibre kan li aste sa bann zafer la. Dan sokola ek dan aiskrim toulede, ena seki nou apel bann sik rapid. Ek to disik, li varye de prodwi an prodwi. Seki vedir ki ena plis pa bon pou nou lasante ki lezot. Koumans lir zot bann lis dingredian kan ena dan enn prodwi. Vedir, dizon, hein, lalis dingredian, se premie prodwi ki'nn ekrir la, premie ingredian la, sa se aliman ki'nn kontenir an plis o maximum. Le sokola, zot ena kelke bienfe, hein, je vais pas dire non. Ena sokola, ena bann bon antioksidan, ena enn tipe fer, enpe magneziom. Me par kont, la, on est en train de parler de chocolat noir, ki bien tigit dimoun manze a Moris. Donk, laplipar sokola ki bann dimoun manze, se bann sokola ki ena preske 30 a 40 % de sik, plis de gra. Donk, sa se, donk, se bienfe is very low konpare ar komie move ou pe pran dan ou lekor. Glas ki vande dan bann sipermarse, et cetera, ena extreman boukou disik, ena extreman boukou gra. Kouma enn konsomasion eksesiv sokola ek aiskrim, li reprezant enn danze pou lasante? Ou koumans santi ou plis fatige. Ou koumans vinn enn tipe pli moody. Sa se bann sintom o koumansman. Lerla, peti a peti, amezir ki ou koumans gagn diabet, ou koumans gagn enn high sugar, blood sugar, lerla, ou ena bann sintom, par exanp, mo koumans al fer pipi pli souvan, e mo swaf boukou, e kan mo gagn enn dimal, li pran defwa plis letan pou li bien. Alor ki razenisman popilasion ki soufer bann maladi non transmisib ape kontign inkiet bann lotorite, sa mezir la pou vinn kouma enn pikir de rapel. Seki bon pou nou pale, pa forseman bon pou nou lasante. Apartir demin, Kool FM pou vinn RM1, enn radio pli modern, pli vivan ek enn radio ki pli pros avek bann oditer. Depi 6 er dimatin, ou pou kapav leve avek enn matinal pli anrisisant, 3 er demision avek bann biltin dinformasion ek bann ribrik. Sarah Ono, Annabelle Volbert. Bienvenue, vous êtes sur RM. Enn gran tournan pe anonse a la radio nasional. Patrice. Merci beaucoup, Sophie. La musique arrive avec Coldplay sur RM1. Sa lindi la mark enn paz listwar. Kool FM pe tir so reverans pou les plas enn tout nouvel idantite, RME, e se de 6 er dimatin ki ton pou done avek enn matinal ki antierman repanse, pli long e sirtou enn griy ris, ritme, panse pou kapte tou bann zenerasion. Bienvenue sur RM1, la nouvelle radio. La matinal, li'nn vinn enn 3 er tan, 6 er a 9 er, tre etofe, avek boukou de ribrik, me ena sirtou sink pwin info. Donk, koumanse apartir de 6 er dimatin. Me ena osi lezot bann ribrik, donk du konteni, boukou de konteni ki pe vini lor RM1. Ek pou kol a bann abitid enn piblik ki de pli an pli konekte, la nouvel radio pou miz osi lor le nimerik. Pa bliye osi, ou kapav swiv nou lor, mintnan, ena enn paz TikTok, ena enn paz Facebook, Instagram, kot pou ena plizier bann zafer ki pe pase de lavi de set radio pou lor sa bann paz la. Sa transformasion la, li atandi depi lontan ek li pou vinn moderniz lantenn ek mie reponn a bann atant bann oditer. Sa nouvo radio la, li pou donk ant tradision ek inovasion. Aujourd'hui, la radio, elle est quand même multimédia. C'est pas la radio qu'on écoute que chez soi, dans son petit poste. La radio, on peut l'écouter en travaillant, on peut l'écouter dans sa voiture, on peut l'écouter à travers la télé. La radio a vraiment évolué. Et elle évolue, ce qui est très intéressant, elle évolue avec son temps. Randevou est pris, du lundi au vendredi matin de 6 à 9 heures, pou ena Patrice Davrincourt, Sophie Merle ek tout lekip de la redaksion radio ki pou komand enn programasion exsepsionel. Lemision pou egalman difize an similtane lor MBC 2. Bienvenue sur RM1, la nouvelle radio. Li ti anvi lans li dan lapatisri ki li kontan fer, me li'nn prefer lans li dan enn proze ki pli fasil pou li. Pamela Etiennette inn lans li dan repasaz. Ou pou retrouv li dan Montagne Blanche, enn proze ki li zere ansam avek so belmer, Candy Mungra ti al zwenn li. Dan sa ti lasam la, de madam pe aktive kot a kot. Enn zes presi ki donn enn deziem lavi bann vetman lezot. Nou dan Montagne Blanche, kot Pamela, enn antrepriz repasaz zere par belfi ek belmer. Enn zistwar de travay, me sirtou de konplisite ek de konfians. Mo demare il y a 5 ans de cela, kan enn madam ti pe rod enn kikenn pou repase kot li. A se moman la, mo dir, be, pourkwa pa mo ale? Zame mo ti'nn fer sa metie la, mo dir, be, si pe bizin dimoun, mo seye. Enn deziem metie, nou get enn kout. A se moman la, kan mo'nn ale, li, so misie, zot inn bien satisfe avek mo repasaz. Apre ki li'nn pas 5 an travay pou dimoun, Pamela desid pou lans li a so prop biznes. Pou demare, de karo, de latab ek boukou volonte. Aktielman, ena enn dizenn klian ki regilie. Sa proze la finn permet Pamela realiz bann progre. Bonzour madam. Li ti pe lave, repase kot momem. Be, li fer so travay bien, parfetman bien. Alor, mo kontigne, depi mo kontigne, mo amenn linz kot li pou repase isi a lamezon kot li. Lafors de lantrepriz li repoz lor konplisite ant belfi ek belmer. Sak kou karo, se osi enn lien familial ki ranforsi. Belfi inn dir mwa, mo panse mo pou fer enn travay a lamezon, mo dir li, be, lor ki to'nn deside, parski mo kone touzour li ti patisie. La li dir mwa, non, mo pe reflesi, mo dir koumsa, mo anvi travay, fer enn repasaz a lamezon, parski mo deza dan sa metie la, mo'nn kit patisie, mo'nn vinn dan sa metie la. La mo dir li, to krwar sa pou marse? Li dir mwa, nou seye. Mo dir li, wi, si ou seye, mo donn twa enn koudme. Nou gete kot nou pou ale. Peti a peti, mo trouve li pe kapav fer travay la. E pou lavenir, li swet agrandir so karne dadres avek led so bolom. Lafors se Pamela, se ini dan travay ek tandres pou fer bann pli vinn enn deziem sans. E nou fer enn pwin lor nouvel letan. Aster la, selon stasion Meteo Moris, enn ase for antisiklonn pe apros nou bann rezion depi sidwes, ek li pou fer nou gagn bann divan fre. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver e parfwa niaze diran lanwit ek demin gramatin avek bann ti lapli, prinsipalman lor bann rezion ki trouv laoter ek bann versan ovan. Tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Li pou fer bon letan demin apremidi. Tanperatir maksimal pou lezerman inferyer a lamwayenn ek pou varye ant 19 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre dan bann rezion kotier. Divan depi sides pou lor 20 a 30 kilomet er avek bann rafal ki pou kapav ariv ziska 70 kilomet er dan sertin bann landrwa. Li konseye a piblik ki zot bizin res pridan kan zot fer bann manev an oter ek sirtou kan zot lor larout akoz bann divan de traver. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul depi sidwes lor 3 met 50, bann sorti an otmer ek osi dan bann lagon dan lwes, lesid ek les dekonseye. Mare ot demin 3 er 9 ek 17 er 4, mare bas 21 er 32 ek demin 10 er 26. Soley pou leve demin a 6 er 43. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.